Croeso i Academi Helwyr Heintiau. Is-gapten Juliet ydw i. Fi yw eich hyfforddwr yn yr Academi. Fi fydd yn eich tywys trwy'r heriau cyffroes sydd o'n blaenau. Mae Academi Helwyr Heintiau yn ganolfan hyfforddi arbennig fydd yn eich paratoi chi a recriwtiaid eraill i frwydro yn erbyn clefydau heintus. Diolch i ddatblygiadau ym myd gwyddoniaeth a meddygaeth rydyn ni wedi gwneud llawer iawn i ddiogelu iechyd pobl. Ond mae llawer iawn o waith i'w wneud eto. Mae clefydau y gallwn ni eu hadal yn dal i ledaeni gan wneud pobl yn sâl iawn. Dyna pam rydyn ni angen eich help chi. Byddwch yn rhan o dîm elit sydd ar wybodaeth allweddol i ymladd yn erbyn clefydau ac i achub bywydau. I orffen yr hyfforddiant a dod yn helwyr, bydd angen i chi gwblhau nifer o fodiwlau hyfforddi. Yn y modiwlau hyn, byddwch yn dysgu sut mae clefydau'n lledaenu, sut mae system imiwnedd y corff yn gweithio, a sut allwn ni ddefnyddio brechlynau i amddiffyn ein hunain ac eraill rhag clefydau heintus. Byddwch hefyd yn dysgu sut i adnabod gwybodaeth gamarweiniol am brechlynau a chlefydau. Ydych chi'n barod amdani? I ffwrdd â ni!